than tlang la si le pasal tha ai hniara bung li na ziak tu omte fan ai mei cheril runem man ku ngi chuan hohle ma se chutianga ama a lalfapa mewin atra ota ka chuan thate te ina bevele ta a thu farha te soin sang bera chu anel om thei ang ber hian anui huwa man ku ngi ero ril rubet lozet hian anui lui ve rama sang bera chu ho wat se atiker mai nakina chuan sang bera chuan ti te man ku thei engemaw ya chak om mai nang khotul nula a theilo tur i hemial lom ni dailama te kho chuan pa in theilo tur rizungang ti in athil tum ti hlotlin tum ran chuan ave thlema man ku ngi po chuan i soita ka chuan keipo thei engemaw tak chu ka i chak le mai ma se hei kapuan bu hi voina zo man lo ka hlawa ti in sang bera som na chu ahnar thlale ta a sang bera chuan an thil tum chu hlotling don lo tak ngel hian a hreta a ngai tu na thar sengin ruam man na ten om tak angai tu chuak ta man ku ngin la choi khaya themtleng arol lai tak chuan akong von in ba na chu alo ti put ta zawa man ku ngin puan bu angeng mar le chia kong von lo om ta si lo chu ropui chuat num lupa chuan rem lo zat hian a on ta duaya amuzang thal lo chawani chu hun rem chang chu in sang bera chuan rang lutuk hian aron bo ta thut mai le man ku ngi makti le thin rim lutuk chu tong ngai na hrelok lovin sang bera la ka tanga tal chua tum chuan aleng ve ngal fata me chelian ve takani boka sang bera chuan adu angin ati thei mai bi klat lo man ku ngi chuan min tharo iwazak theilo ve ka au mai turasin min tharo ti ina vawa sang bera la chuan idu to kin awla ti nia tu ma chan tur chen om lo ilung di chal thianga phei kha chu a thian pa ai hniar nen khan pial ral an moi to nge yang ti in man ku ngi tlom nge tum chuan thapui tho in abo bet runa man ku ngi po me chiama ni se atang thei kher mai chu ti mai atlom chu atum bi khau lo ma se alom pa chal thiang ale ai hniara chungchang sang berana soilai chuan atha alo thla deuh ni nge turani sang bera chuan akut pahni chel sakin ropui chuata chuan abo ta zan mai le an in chaina lama apuan bi te chu an tal phel vek to a sarua kina omta sang bera po atran na lama apuan ven ain phel vek thowa man ku ngi chan chuan mai an chan po atluk talo ti po a hre chiang kher mai ar puilung chia sangara lung lom an soyang devin sang bera chu aphur to kher mai mi nar tung lo khan o mi han po thahle lela hetianga chet ka tho hi angai lo tur kanula ka siam huna che chuan ka du thalin ka chayang che a ka nei lui tho thowang che tang boi du to su i chana chaw to lutuk ti in man ku ngi chu tlom ngei tumin avai hlo fun lam chu adap thlataruk ruka man ku ngi chu atrap zoya patling than kin to in me che om nem tharum thoa asual meu chuan chet harati to kher mai engtin pon tran kho ma se atang zo donin a hreta bik lo in pumpek top po ni se sang bera patok tak sa thanel nol laka chuan tu mei chia ma antal chua thei bik aring lova a ha to lutuk chu a thoko ko ka a khur zoi boka a thei top tak mewin trana kho to a atal chuak thei lo ani a tran kho le turin tharhui re nga nei to lo sang bera khoi ang chuan lo om top mai tur em ni ang ti angai tu lai chuan adi chal thiang anen tu dangai lo te a an hlim ni te amit thla a alo lang uaya atop nan reng ti in tlom ngot ai chuan a thei anga be let chu a thlang le ta zoka sang beran atlom don ta emotia akuta chelbe na thla dula avai hlo fun lam buai puya atop a thlen don lai takin man ku ngi chuan anam le ta vaka man ku ngi chunga tang chuan alet thata hlol mai man ku ngi chu rang lutuk hian a tho ngal vata ma se sang bera chuan nunglama tangin akonga aron kuale ta chat mai man ku ngi chu atrap homa
mikal sanro khongai takin mikal sanro atilom loma sang bera ero aphur zual sau emoti mai tur hian man ku ngi chu chuat lai a chuan a keu thlu thua ya nang mi hurnu kanulai ni don khop ka tang ve e te ti khang lan chu ti in abo thale ta nga la man ku ngi chu a chaw to tak zeta sang beran a keu na lama alu a so deuh bok nen che tur om talo sang bera chuan in siam rema man ku ngi che thei to lo chu du to ka song bol atum lai tak chuan kongkhar aron in the hong thua ya sang bera chu a phu chiang kher mai ading ngal zoka apuan aveng thangal mola kongka a chuan pasal tha kap zama alo ding khar mai kap zama chuan man ku ngi chu apuan bi lai chhar sakin a khu thamol mola man ku ngi po trap homin apuan bi chu asiam thamol mola sang bera chuan thlenin tlangwal la ni rengin a engatia tun anga te iron kalte nol ni tuklo lal fapa sang bera thil ti lai miron ti buengam chuni ati khura kap zama pate sa thanel nol trong tam lo tak chuan kami khual hian tu nge kani i relo topani mo ati chang rata sang bera chuan pumrua a alian zok ani na le lal fapa ani na ma chuanin kami hurnu kha kanula ani kangai hnu ani kha mi chu san rang ro chu ti lo chu ati man chawa kap zama chuan chu ti lo chu ilu kala ang sang ber kan khuai khosak dan hi atok ta e za ngain ngoi ka chuwa ni zana ka ko yai be du dan reng atang khan ka khamta che mi pa fa ni ve ngai ani chuan banglaya chem khan la la miron be te ti le a chem zum siam sei zet a hnung lama apai thin chu a phoi ngal zoka sang bera chu makti in ameng bial ko ka nang himo poi ral suat tu pasal tha kap zama an ti chu thupuar poleng mai emokalo tia ilova in thup thei ve tuk zana ka chobar pui ngai kha minara ne mokalo ti che a atiba ta nuai mai anila taka pasal tha kap zama hian ral an be do ne mo sapui be ni tak taka te anilo chuan achem siam seizum sin zet pani aman thiam em hi alek lam lo hle a tin ama hi tong tam lo le diar khim lem lovin asam tlem achi pa tronin adang zong atha vek thina wang te hian pasal tha kap zama ani ti hrelowa besual le tong sual anom cho ko reng ani kap zama chuan chu mei che om nem la ka pa rak si kha dol zorin izorle si donelo lo chuak la miron be reng te ti in pona chuan apen chuak cheta sang bera chu atlom kher mai che ei ngam lovin kil khata athu tloka kap zama vek chuan mi pa fa ini nange thoro atile tuara sang bera chu zun che thotin a tho a kap zama chuan asama thamin akai chuak ta dora lal in lampanin akai chhota zela chutia kholaya an in kai chuata ka chuan an thom hrema sa te an lo chuaka in sil song zelin thinglam me puite chuan chin chang hriat tumin an ron hnai tuawa lal in thlen don hnai ama kap zama te in zon an thlen chuan suak lian ale soiluta an ron dak chuak ve a chutia kap zaman an lalfapa achip sama thama kholaya akai dor an mu chuan an thin rim kher mai suak lian chu achem puinen aron tlan suak ngal mai renga nawa engwanga kan lalfapa khatini ron ti chu ni le thin rim ha chang thial bap hian atia kap zama chuan vot rai hian nang a thui ruai po khan miron zui la thang atop kan thleng lo turani alo ti a suak lian ale soilu ta te chuan an lalfapa chu a chefu lo hle ti an thra thiam maya suak lian chuan nawa i thang ha lo ani chuan ilu kalange yang ati ta cheu mai kap zama chuan i theya thu le ti chawa changin le hoimap lo hian lal tual lam chu apan ngawa suak lian a bok chuan a chuti fakawa mi tham lo chu lo ngai tak ro ilu kala khopang tia aw tuarin achem hlai lian siam vervor chu vai vilik zawin aron tlana kap zama chip zona tak chuan aron sat ta sok mai
mi pui chu an tre thota kap zama chu rang zet hian khap khat vel lekin asira adingson leka suak lian a chem chu atak sa rula aving tafua a kap zama chuan rang emin suak lian a chem humna kut chu apet ngal chora suak lian a chem chu aper ngal nola suak lian a chuan akut longa pomchil hi a han tum le a kap zama chu alo person le zawa sang berazok chu abo thuta thua ya kap zama chuan kan tuklo pasal tha chuan enge moiti khut khut chu ni le ti in deu so zet hian atlo zui boka suak lian a chu thin rim trep hian a tho trua kap zama chu amel rum ngang mai chet han thole du viu ma se pasal tha ai thurate ai hrangate ai nierate an lo thlen ve ta ka chuan chet han thole namia angai ta bik lova lal tu lan thlen chuan lal rang chuan a chu pona alo ding wang to a ka upamin fapa pasal tha kap zama chuan eng thil nge hriata khati chiam atuklo kholal fapa meu iron chai chhotak mai ni aso khok tur po I hre phavekang mo alo tivin thaka kap zama chuan lalpa aso khok tur chu ka hria e tin athil ti za thlak zia po ka hria in ka hmunge ye ti in alo chon vata rang chuan a chuan ani chuan ni thil hmu le hriat te chu han soi ta che thutling lawani hlau zongin itura van pui chiman soi ayan sa athlegang atile a kap zama po chun ani ni kan ni mayang chu he lalfa palak tlak lo zat hian kan khuwa thinglam nula pakhat pong sul atuma ka phok ani ati chi chu mi puyan phunhal mura sang bera chuan lalpa he I pasal tha hian min thik wangin do tin min pu mai ani e alo ti ve boka kap zama chuan doi zepa kamit ngei ni saruak lai ka mu che ni kha ati vin thaka sang berabula chuan suak lian le soiluta an om ve awangin athla amuang ve dewani lalpa I pasal tha hian angai theilo kangai lai mi bi thla a atlom la in mi pu ming chia ta tumani atile ta fana rang chuan a chuan ole tunge nu la chu han ko nga ro u ati vin le thaka kap zama chu ngoi rengina kuna an khonula thinglam par moi chu amul pho don ta heng chen local puilo zo kila thatur o atiril ru newa rang chuan a chuan tunge nu la chu ati vin le thaka kap zama chu alango ngalmai sang bera chuan lalpa I pasal tha hian do tami pu wangin engma soingam to lawani e soitur engma hre to lawani don kha ti fu in ti zet hian alo ti a kap zama chuan sang bera chu rum zet hian a mel kala rang chuan a vek chuan kap zam soituri nei to lovem ni he thila hian soituri nei to lawani chuan thu top ka siam do ne atile ta khur mai kap zama chu aril ru ain sual na sakher mai nula minga soidon chuan ati mual pho ani ngal mai don si a soilawani chuan lalfapa me kuthlakin kholaya achai khani a remna anasa hle don ti po a rekhiu mai boka pasal tha ai thura te lam a han hoi pheya ai thura chuan kap zamaril ru hrethiam ni om tak hian I thutlung na ang ka pompuya che ti mel tak hian alo en leta ai ranga le chal thianga ero makti inan meng phar ona kap zama chu adik zo nge ringam ma se engma soidu tlat boxi lo chal thianga chuan ai niar engai ve dan le ti in abulading ai niar chu azota chang tu anom mai lo awangin a hoya ai niar mel mu tu re ngalo om lo he pa takhi chu o ti in a phun nu a sang bera chu a hoi sang le ta vul kher mai lalpa I pasal tha hian soitura hrelo ani e ma se ka thlen in tlang wala ni a remna pe kherangai love maro chu ka cham chung chuan khuwa hian khosave tori lo se alo ti zunga rang chuan a chuan kap zam soituri nei to lo mo ati vin le thaka kap zam a chuan o lalpa soitur ka nei ta love I remna mi pek ang chu ka pome ati chuai raya mi pui makti chuan phun mura nu naute thlamuan tu pasal tha kap zama chu adik lawan ring thei tlat lovani upalian hrima chu laltu ala lo chuk thla in kap zam ka fapa voite khat po thilila ti sual ngai lova tuna po hin iti sual coloring lowe
thil in thupa omani tero engpo chu ni se ato pi thlena nga yang kei ipa upamin hian ti sak thei che ka nei lova ma se ka ring tok che ani ati khur hlek hleka lal rang chuan a po chuan kap zama chu adik zok nge ya ringa ma se engma asoi du tak si lo awangin thiam lo achan tir lo thei si lo vani khaile kap zam soituri nei tak si lo awangin hrem nge che inga yani ma se lal fa pazangai na inun zuwa ani anga salam choitir inilo bokang ma se kan khual tha te cham chung chuan thingla mi chu san ri anga yang atita a sang berale a thui hruai te chu an hlim kher mai an kong dal thei tur pakhat an thian fai ta phota lim tak le ti sual nei lo ni om tak hian an nui vura chuti lai chuan mi pui hnung lama tangin ai hnera o ngei mai chuan lalpa thutlung nei siam ma dewani khonga in min lo ngai thale ramte aron ti tamaya ai hnera lam chu an hoi thap maya kap zama chumel zokin pasal tha kap zama hian ti suala nei lo khodai ngul sale ral laka khuwa venga chan him thin tu pasal thadik takani tuna po hian chu tho chu ati ani ati lai chuan kap zama chuan nilove ai ner atoke lalpa kadik lo zo kani e ai ner a hian mi chana du luata aron soi ve mai ani alo ti thuaya ai ner a chuan nilove ama du thu nge in an me che soi po karon hruaya nunglama so na ome ati chi chu an hoi ngal thupa mi pui nunglama chuan thinglam par moi man kungi chu puan hlap sinin mit tuitla zoi hian alo ding renga sang berate pathumero an meng phok kher mai rang chuan a chuan hetaron thui ro u an tivin le thaka mankung pasal tha kap zama soi hi adik rengem nge lalfa pa sang bera soi hi adik zo an tile khola mankung i chuan pasal tha kap zama kha ron kal lo se chuan ka chanin mai an chan po atluk to hau lovang ti a changin atrap zoya a thian nu zai chungin alo ku ave vat boka sang bera chuan do he nu lenga mi soma mi thlem te a heti hian mi tile siamo avoi khat na chau po ni lo kanulai ni kha lo en ve ma te u amal te hiango sin ti tuarin man ku ngi chu apan na ya tual laya phi thlu khon tum chuan aban nga la rang takin chal thianga alo tlan vata sang bera kuta chuan alo man chata man ku ngi chuan thinrim okhur lek hian iwa zak thailo em inula kanilawa kaningai heklawang kapuan mor poi dek heklo lalpa he lalfa paten om hian nupuya ne yamin soma kadu lo awangin min ti luya tuma pasal tha kap zama hian miron chan man hlau zo kani ati ve ta phiar mai le tuklo lalfa pa sang bera po aduai bik lo kher mai lalpa he nu hian don muhlumin min ti mual phowa tumani tukin jing khan ka thian te pahninan hian jing sawa thotlai huptumin kan chuaka he nu hi tuikhura tuelo thal meka tuk chuan ei khamaleng turin min somani kokhat nula mel tha som na ve me chu ngai thu takin ka han lenga a soisa ange in anu po lo om lo renga ti chuan akak pui chuan a kan lilu la in hei pasal tha hian mi lo bi thlareng ani che kang chu aron langa eng khosoi set lovin kut mi thlak nga la he mi hurnu hian azale mual phowa hlau luata mi pu cheta vakani hi alo tilet ve sala sang beradot soi thiam lutuk le zak thailo lutuk chuan man ku ngi chu ati ril hailek lek zoka ma se fan ai nu minasa thin thok akai tholak lo ve tlat lalpa he pa hian do ta soyani alaka voi te khan ma kala tlom lo ni zan khual buan lai a thil thleng zong po in mu vek kha tuk in tui kan choi lai po in kan in mu hau lo lalfa pamal kani a kanei che ni chuan thi le dar i du in yang ti ami thlem pon ka nar ze lawanga tlom lain misul luya tuma tran pui tu nga ya ka au pon nanga chal thianga le ai hnia te zong fam khuwa moi tu an ni tong te atia mi ti chiat ma in pasal tha kap zama alo thleng hlau zo kani he do he ten om laka hian ka in phal rai lova ka in phal ngai hek lovang atile ta phiar mai
lal rang chuan ale upa te chuan rorel dan tur thiam haran ti kher mai rang chuan a chuan ngoi vek turin thu apetangota lal le upa te chu in chunga an lut diala reitok fang anin ron khom nuwa chuan an lo chuak le ta a pasal tha ai thura chuan tu ma lo beng cheng lo ula thu ka zo ate chawin mi chang tur ani ang ti in thu bula han tran phota sang bera chu ko na in man ku ngi chu ilo ngai to thina ni mo ati vot araya sang bera chuan ngai to e voin hi voi khatna ani lo alo ti sam e ta ai thura bok chuan ani voina po chuan ingai man tho mo atile a sang bera chuan te reng mai in pasal tha kap zama po hian mi murenga lom atile ta khau mai ai thura vek chuan ani tukin zinga chuan tui khura i mungei mo atile a o mungei ye leng turin mi som nge nge alom ti in sang bera chuan alo chang le a atoke lo vading son le tari la man ku ngi khalo nai vero le ai thura chuan ati zom zata man ku ngi chu alo ding na ya sang beran huai taka thu a soingam zel wang chuan chal thianga chu a hlau thong in athina phu zoi zoya alung di man ku ngi chuan alo phat san re ngem niang ti te angai tu neu newa ma se ni theina resi lo ai thura chuan man ku voin lo apo sang bera khan angai thin to che ni ina soya adik rengem tin ni chin khan ilom pa chal thianga le ai hniara chu pial ral moi tu an ni tawng ti kha isoin ka reboka ati dap dapa man ku ngi chuan he pa hian kapuan mor po ala deklo ani nena in ngai turin hun po om lo voina mi beilai chuan ai hniar le chal thianga te chu a soing e alom ati a ai thura chuan ani le voina khan atlom man chani ina in soya ti ina zot le ta a man ku ngi chuan mitlom lo ma se pasal tha kap zama kharon langvat lo se chuan ka chana chevi awang ati ve maya ai thura chuan atoke pasal tha kap zama khalo hnai vero le ati le a kap zama chu alo ding hnai ve le a kap zam voina khan eng titia man ku ngi te ina han kala khang thil kha eng ti han mu nge ni riat lok thili nei nge ton sabop tin kap zama chu azot ve le ta a kap zama chuan ton sabopan soyang po anima na kan tuk thuan ei kham sang bera hoi herle trong che dan khan kangaya ti thazan lo dewa ka thli thlai ta ani ati a ai thura chuan ani sang bera laka chuan man ku ngi chu alo tlom rengem iwa muin engtin nge an om ati le zela kap zama chu ngoi tawang wanga chal thianga chuan thodep depin kap zama chu alo thlir reng boka muang ban chal hian ka hre mai lo ka han mu chuan daltu nei lovin sang beran alo bo thua atita a sang bera chuan kati reng khamo ti in alo nui huwa man ku ngi le chal thianga ero an kun ngaya mi pui po an phu suau mai ai thura chuan ani le I han lu lai chuan man ku ngi chuan tran pui tu a winemo a tre rengem ati le a kap zama chu angoi le wang wanga ai a au lowa a tre ri po ka re hau lo ati le tamai mi pui chuan phun tamur mura chal thianga chuan man ku ngi chu ril runa zet hian amel tloka man ku ngi pon chal thianga mel a mu chuan aril ru ana ve kher mai ma se do tapu ani na chu fihlim nge tumin ain pedru fana sang berale a thian te chu an hlimin an hoivu vula ai thura chuan man ku tuna pasal tha kap zama soi kha atikem aron mu lai chewin tranpui tu I aw lova dal tu nei lovin abo thua che ati chu atile a man ku ngi chuan chan harati kher mai sang bera chuan dik chiang e dot ka soi ngai lo sai lo lal fa pa ka ni hi alo ti man mo ai thura chuan odam dap hian man ku ka zona cha chui riam a han tile a man ku ngi chuan ban cha thian an soi kha adike atita a mi pui chuan phun mura thren khatin kan man ku ngi chu lo vaten om vele an lo tinang nanga thren khatin khuwa tangin no chuak ro u an lo ti ve boka sang bera po a hoi sang nangiang mai ne tu chan in ti chang tak hian anui vura chal thianga ero dar sa thlak ang mai hian azoi noka
mi te mu amoy lo ngai tu in ain sum rama athin lai na chu mi pa fa ma ni se tra pui hom hi achak bera alung lai kham tu man ku ngi ahlim na ber kha heti alo ni ta si abengin rema se athin lung chuan man ku ngi dik lo na ani aring theilo mangai na wang te po ani ma na le man ku ngi chuan ring zat hian ma se lalpa soidik ma se in ngai ang kha ni lovania tran pui tu ka awa pui tu ka nei si lo mi pa fa in tharumin min beya ka chawlu tu ka au thei to lo zo ka ni tin dal tu nei lovin min bo ma se eng tin ma min ti man lo alo ti tro ka ma se athu soi chu tu beng ronga ma alut lo emoti mai tur hian an phun rimur mura chal thianga benga ero fia tak hian arinon tluka adik ngei po aringani ai thura chuan mi puite chungoi turati in manku ngi po chu lo tol son turin ati boka manku ngi chu chal thianga le ai niara lama a thian nu nen an pheya chal thianga mi ta tak en kalin chal thiang nangin engtin nge mi ngai ti ina zot khola chal thianga chuan a chan mai lo awangin manku ngi bok chuan chal thiang kadem hau lo che mita mu le benga hriat te hi adik vek kher lo na in rin thu nen chuan a in hme bel thei zel tlat si ani ma se mi te chuan eng tin pon min lo ngai se katuar thei zelang nang le zelin mi ring zo lo ero katuar chuak thei don em ni oi thiani keizong kawana duai bik e mai kanu lo ho thuite kapa kawangai take o ati vonga man ku ngi nu hi athing phur ala ho lova afanu nem tu ngaya do tapu ani ti ria se zong athing phur tur le a em chopakal sanin aron tlan ho vong mai tur hi ani a zai chungi chuan nem ngai na a rebik silo a oma ku betin a tra pui ve tloka chal thianga chuan muang ban char hian man ku karing hlel hau lo che sang bera laka chuan lo tlom ta po ni la kan tiam bia thu te kha ka su chuang long ka thok top ma chuan i ma a ibula ka om reng tong heng buena la ka tanga ka ven theilo che awangin mingai dam ro ati khur hleka ai nira po chuan an thian nu mang ang tak trap zoi dara chuan beng thakin mankung lo ngai tak ro voin ni tlak ma hian alu kala lo ani chuan mi pa fa ka ni lawang ati ta cher mai le chuti lai chuan pasal tha ai thura chuan ai niara zai chungi le chal thianga te ming lamin tual zola ding chuak tur chuan alo ko hi ani a andin chuan hu chuan zai chung tukin zinga man kungi nen tuin thalem anti ngal tonga za chungi chuan o nang po itel ve kha alo ti tamaya ai thura chuan nia ke ni pa meitan chuan tui thal ve angai miu sia ati zeya ai thura vek chuan ani chal thiang voina ai hniara nen in om dun rengem enge iti atile tadaya chal thianga chuan o tu thuan ai khama tang khan kan la in zui ngare ram chua kan tuma wangin kan in buat saya mar chakung le an ring te zena siam turin kan la thlang pial tle pa khuan silai mu kan rual bok alo ti maya ai thura bok chuan ani le voin in hun mana engemo diklo deu te ton le hriat in neem ti ina dil chut ta dewa chal thianga chu ngoi wanga ai hniara chuan lo chan khalin o an ring kan lak lai khan kai hi lungphera kada maya kan lak zo chuan kai ka khai le chia kai pa rul tu ha amei ro vekto alo oma michuk main ka muhlawa ka vahlum ta ni hei kalak tharenge rul tu ha avok hlum to ke zung pui tia zet hi aron phora chal thianga po chuan ke po kai pa lo om ve thowa ka vahluma ti ina ipatang chuan rul tu ha mei ro vekto hi aron phor chuak ve boka sang bera chuan enge mo heti anga miti kul mai ni le kan buena le rul tu ha in enge in zom na nei ai niara le chal thianga an tel ve a zeng anilo adik lo zok po rem ngam lo lal le upa em ni in ni ati ta phiar mai lal le ka puya tang chuan ai thura chu rang zet hian ron zuang thla sang bera ma tak chuan dingin
lal rang chuana khua thinglam hian thu dik hrema salovin ro rel mai ngai lo nang ni ang mi bum mang le do he ho tan hian muna om love ti in sang bera chu a nek thal ngal topa soilu tale suak lian chuan an chem hu min an ron pan ve ngal boka ai thura an ron bo ma chuan ai niara le kap zama chal thianga le ai ranga te chu an lo dok chuak zoka suak lian le soilu ta te chu tual chara chuan an thal ngal hona lal rang chuan ai thur enga thilom je hi le idu du thui zota achan engma soilovin lalfa pa kuti thlak le ngot boka le nei lo waro rel thin kani hi thian thani na le upani na pon threm na chu adal don hlek lovania ativin thaka ai thura chuan lalpa ka soifia masalova ka thiam lovani thuam dan chu hetiang hi alo ni ti in mi ran thu azo chan le ato pathil om dan chu asoita a lalpa thilom zia ka soima sak lo awangin ka thiam lo ani thilom dan chu thu kan in zo kul na tang khan hetiang hi alo ni pasal tha kap zam hi kan mi khual te hian pasal tha kap zama ani ti hre hau lovin abula tongan lo che dewa thu kalam le holam hre thiam le pasal tha ngai ruat thiam na nei chuan an thu soi chu mena thak chi ani lo ti hria in che ta lo thoa kan nula man ku ngi him pha na alo ni tin helal fa pa do he zatin tuk in zinga man ku ngin lenga min som ati khadon mu hlu mani a tuk in zing khan tui khura man ku ngi le zai chungi tenen tui kan thal ho ani tin sang beran man ku ngi kanula ka ngai nu ati po khadot bokani sang bera hian nimin tu khan man ku ngi mel a mu chawa nimin ve khan daya kalin zai chungi le man ku ngi te thing phur chu ti buain kut hialan thla kani ti chuan man ku ngi chuan a hlau ta em ema pasala nei chu khoi lama ati tamai ma se in buana an chak lo nu khan ruam man na ten om tak siamin an che chuak le ta a sang beran man ku ngi tharuma ne chu tumin abeya man ku ngi du lo chung ati lui ti a hriat na chu man ku ngi bianga son ben na nu a om thlu ani ti chuan alangai lo ti a hriat le na tur chu voin khan sang bera hian alo ngai manani nga chuan avai hlo funa khan enge mobol hlo talakai nge yang fiangam lo chuan man ku ngi a him ti na ani boke a han ti le a lal rang chuan a chuan upa te khan sang bera vai hlo fun chuan sakro u ati tamaya sang berala tang lak lo in ti tang huai boxi chuan ti ngai na helovin a thlir liam topa upa ten sang bera vai hlo fun an en dik nu chuan a uili ang thlapin ala ome man ku ngi chu soilo pu pola sai hual ala ni an ti maya mi pui chuan phun le tamur mur mai sang bera ta thian ho po za luata an kun tloka rang chuan a chuan nang chapo do he pa soituri neyem ti na vin tuara an ngoi thapa pasal tha ai thura bok chuan lalpa kala soi zo love ato bera ka soitur phei hi chu apoi thui don khop mai a han ti te a rang chuan a chuan soiro an poi khoyalen zo po le an hreom na ana save ang alo ti bung muta ai thura chuan soizom le in sang beran man ku ngi a beila ya ai nera le chal thianga chuan pial ral an moi to ang ati kha thil ruam man na an nei wanga ni soiluta zo khu pasal tha hi kan hriat theu angin khoin thenom te kan ni a poi ral kan beilai khan akuta rul manin rulina achuk pon engtin ma a om lova rul chu holo mi ani hian ai niara le chal thianga te ipa khan rul tur hlau om em rul tu ha amei ro vek to le ngal chu alo thuna ai niara le chal thianga ten ipan zen huna lo chu hlum mai turin ma se misuak sual te kong chu angil reng lova kan nau te van nei na ni ani te che kang chu ibzen mai lova an bi ma saka wangin tuna po kan bula an ladin thei pha ani atile tamai chulaya zong te chuan makti in ai thura chu an en thapa sang berale a thian te pathum po makti in an ka hawa sang bera chuan pasal tha nge engtin nge kan ruam man na thlenga i hriat leu mai le
ati chuak hiala ai thura chuan misual te kong angil rengai lo ka ti khamo alo ti maya lal rang chuan a chuan o athian khar khara khaile kan thu boi chu rel fel ani ta thinglam ti moi zual tu man ku ngi pong sual tu ma wang le thinglam tlangwal tlom ngai huisen pahni te ti hlum in tu ma wangin in luin kan salam amoi ngei turani ang ati ta cheu mai le sang bera chu a hoilol lola suak lian ale soilu ta ero chu chem phorin kaluin la don ani chuan tu emotalin nunin hlau ve nual angai nge yang tia in veng tonin thinglam tlangwal rual haron hnai deuh te chu sa thluk top tumin an lo vai fua pasal tha meu du thal an che zet zong thinglam wal rual te chuan an hnai thangam bi khau lo mai ai thura chuan thil ti suala le ma thi hlau le si mo in nia in chawa in ngama in tong bota ani mai e khonge naw te u lo kiang te u milu kalak lo na po rein tanaro e tia achem phorin aron pan hnai ve ta cher mai ai thura mel la mu meu chuan soilu ta chu azam tran le ta der mai ma se a koto patrang ani to boka a huaisen na zong som khomin a erber le a hlau ber ni si ai thura chu rian te zara engtinemo ne ve thei ram a be sei deuh ni ngei turani ai thura chu alo ma chon ve rana ai thura pon mana poi ralan beilaya soilu ta dep det ziale atong kam zong te kha rengin soilu ta chu apan ding ve ngal nal boka soilu ta le ai thura an in beidon lai tak chuan lal rang chuan chu aron au treng le ta chuai mai ka khopa sal tha le tlangwal huisen te u kan khual za pui om tak te hian a ko to pa tran kho in thi an hlau hle ti a riat maya lo ngai chang lok ula in chirangai dam dil na hun ka han pele no te ang atile ta a lal tual zol chu are tloka ai thura chuan sangber ngai dami dil don nge ilu kala don an tivin thaka sangber a chuan a phong vuan tu ni chunuwa mi ti hle mai mo sai lo lal kan tlom ngai love mi padik tak in ni ngai chuan mi beiron tum lo khan mal le malin lo in beila ti in apasal thruai suak liana palian zet ma the ran chuan atong huai kher mai lal rang chuan a chuan ole hun ka pe chawa indu thlan na chu ni ro se pasal tha te u heng ho luthum hian kan salam an moi ma chuan thin thi in zan kamu thei don love an ti treng le ta chua ya chu vele suak liana lal fapa veng him tura lal thang chi na laka in tiam athi aya thi ma satura in tiam chuan sang bera chu din hlia in mal be mi chau chu lo chuak ro ule ati ve ta cher mai le pasal tha ai thura chuan ni zan in buan na ka in khek to a tun tum zat chu ma ka hruayange ti in achem vilik zawin suak lian chu apan ngal chera suak lian po chuan sa thluk ngal top tum hian aron pan ve boka ai thura chuan rang em hian suak lian chu arem lai ya asat ngal ta sok mai suak lian po palian hle ma se atuana rang fu a alo in dang ngal mola ma se an thapek dan le an che vela chu tiang reng ani chuan suak lian chuan in dan theilo hun ane nge mela ai thura po chuan adu thalin ati hlum theidon ti a hrethiam ngal maya suak lian pon ai thura chu achel reidon lo ti a hreve tho mai sang bera ero dang thler lek awin suak lian tuklo pasal tha tang ro khai ine ania ti in alo out teng tunga ai thura chuan khoi fu du mai lovin nung lama ain sa seng le tadaya chuti lai chuan ai thura ma kap zama aron tlazep ve in keiponi zan in buan na khan katel lo thazati renan tal pasal tha phan chang ilo ha dama hun to e ti in achem sei zum sin riam zet chu apoi rual ngal zoka suak liana chuan abe masak ai thura aya pate deu kap zama chu azuam thar le ta dewaniang nawa naupangin fiam na emoi ti niange ti in sa thluk top tum hian achem chu aron vai vele ta buana kap zama chu che ei lovin suak liana chem vai chu alo en kala
suak lianan kap zama dar zo na achuk sa lai tak chuan kap zama chuan aveilam chema la levin ama chu avir zoka avir zo rual chuan suak lianana ka tak akut ding lama achem chuan avit tlang hal zoka suak liana ain siam rem le meu chuan anak malam le hnung lama tang chuan thisena luang nguai nguaya kap zama chuan naupangin fiam na ni lo reng ani ti in suak liana ngonga tak chuan afik ta moka arin chan ber suak liana ol samte a atluk tak sia chuan sang bera chu amang ang takher mai tra o truo hian lalpa mingai dam hramte ka thiam lo ani e khongai takin minun hram ro idu du salam ka choyang mi hon tir la voite khatma in kholam hoi hian ke ka cheple to ngai lowang ati talom loma chunzom zel tur